Bang Amir, mau makan apa minum kopi? Kopi. Kasih air air air, air ini aja. Banyak. Ini saya Bang Amir ya. Apa nanya manggil abang? Ini panggil apa dong? Amir Aspal. Om Amir Aspal. Bos, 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 bos. Goblok. Tapi biar begini orangnya baik, cakep tuh. Ih. Mana? Iya, bentar. Sini lo. Iya, apa sih? Mana Bang? Tuh dipanggil. Ah, gak usah. Jangan didengerin, duduk sini aja. Duduk. Nggak begitu dengerin. Eh lo. Lo kagak kapok ah. Udah gua mandiin. Hah? Siapa yang kapok? Udah gua gigit lu punya hidung. Untung lo. Tempat lo di situ. Eh, mana? Jangan keterlaluan, Bang. Iya, kasihan. Baik. Eh, Lu mau gangguin juga? Hah? Hah? Lu mau ganggu ya? Atau mau gua copet? Jangan, Bang. Jangan, Bang. Mana lu cocok? Gua makan begini begini. Aduh, jangan, Bang. Jangan. Sekarang, Bang. Kalau enggak diam. Makan sambil diam. Ya udah deh, makan deh, Bang. Makan deh, makan deh. Eh, gua perlu duit. Cepet deh. Masa sih, Bang? Kemarin kan Ana udah kasih. Masa saban hari minta duit? Eh, yang kemarin kurang. Lu udah gak ngasih lagi kemarin. Cepet ambil. Abang di sini, Bang. Dasar. Jangan, Bang. Makan sambil diam gua bilangin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam selendang mayat. Hei, kenalin gue, Amir Aspal, pimpinan selendang monyet. Jagoan tua yang belaga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macem-macem sih lu. Dia banting piring, gua banting ember. Kenalin, Ansip Kamu Bengek. Aman, aman, boleh masuk, aman. Eh, Bang Amir, mau makan apa minum kopi? Kopi. Kasih air air air, air ini aja. Banyak. Ini saya Bang Amir ya. Apa nanya manggil abang? Ini panggil apa dong? Amir Aspal. Om Amir Aspal. Bos, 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 bos. Goblok. Ya, Bos. Makan, Bos. 3 2 1. 3 2 1. Eh, gua yang begitu. Hah? Pindah, pindah. Urusan gua sama dia. Pindah, pindah. Pindah, pindah. Tenang nih. Pak, udah deh bang, zamannya abang udah bukan zamannya sekarang lagi nih. Ini bagian udah bagian saya nih bang. Ah, Eh, gua, tapi ilmu gua jangan main-main lo. Gua kalau nabok orang, satu gua yang kali semuanya mati. di kuburan kali begitu. Lu berani sama gua? 68, 68, 68, mau meluncur, 68 aman. 14 jumlahnya tahu gua juga. 14. Udah gitu kacang. Bos, bos. Pasukan selendang monyet, anak gua meluncur. Bang. Susah deh ngomongnya kalau begini. Ini susah nih. Bagus. Gua bayar kopi, lo lihat. Ini Nona. Ini 50.000. Itu isi kopinya. Ini bakal beli cangkir. Makasih Bang Amir ya. Lo diapain ini misi jelek? Wah, Bang udah nggak kuat lagi. Diapain lo dia nggak kuat? Dia Ah, dia kan mesti setor, Bang. Ini kan kekuasaan daerah, kekuasaan saya. Abang mau nguasain juga. Lo kenal bistik? Biasa saya makan begitu. Abang sih tempe tahu. Ah, mana bisa. Eh, Bang. Udah deh, jangan macam-macam. Udah kayak tongkar. Halo? Halo. Halo? Ini gua lagi gua. Gua ngomong di sini, gua ngomong dari lu. Apa gua mesti pakai begini? Baru lu diam. Bukan begitu bos. Ini maksudnya abang mau diledakin sekarang. Jangan. Orang yang tidak bersalah tidak boleh kena pembunuhan. Harus dirinya sendiri. Kalau yang tidak berkepentingan, harap pinggir sedikit. Saya mau bikin tahu di sini. Paham? Ya, abang mau coba-coba deh. Duduk. Ya, kan lo. Apa lagi lo? Ngapa lo? Dibakol. Kalau main seroyok begini nggak bisa, Bang. Kita masih satu-satu nih, Bang. Ini kenapa nih? Hah? Kenapa? Lo kenapa? Tahu, beli di pasar baru banyak. Apa? Kacamata. Dulu kacamata. Hah? Kalau sekarang biji mata. Balik lagi. Lu bikin macam-macam di kampung Bengek. Eh, Bang. Jangan macam-macam. Bang. Kenalin ilmu Amir Aspa ya. Tarik, boleh ya, tapi nyari duit yang halal, tahu nggak? Mau makan gelas, ini. Orang susah, Bang. Nggak bisa saja makan. Makan dah. Insaf nggak? Tepuk tangan semua. Hilang Bang Amir. Salah diri, kali lu. Injak-injak kamu Boleh, kawan kamu bengek. Udah menang. Ibu-ibu, bapak-bapak, berarti sekarang penjahat di kampung Bengek udah tidak ada lagi. Hidup kampung Bengek! Hidup kampung Bengek! Hidup Amir Akmal! Hidup Ali Tong Tong! Ayo lu, udah kira lu. Bapak, Bapak, ayo Bogol. jalan. jalan. Dari waktu sini hari. Pintu mana ono? Pintu. Pintunya ono jalan kemari. Ayo, jalan. Dengan Joko jangan terus. Tomat. Gua tahu, gua tahu. Ini, gua kasih ini. Mama, ayo. Bawa. Jalan. Ayo, bawa. Dek, bawa, ntar gua bakaran, ayo. Ayo. Ini hati ini gua doang nih, hati. Hidup. Macem-macem. Gue bilangin semuanya yang ada di sini. Ya, berarti dengerin semuanya. Iya. Kalau ada lagi orang yang mau ngajak-ngajak kampung Bengek, bilangin ambil aspal. Setuju, Pak? Setuju. Tapi yang halal. Nggak boleh meras, nggak boleh ngebalak orang, tahu nggak? Makasih deh Bang. Berapa duit lo? Wah banyak dah. Pokoknya yang asal lo tahu, ini bukan Pak Amir Aspal, bukan sembarang aspal. Hidup monyet. Hei, monyet. Itu monyet. Hidup Selendang monyet. Selendang monyet, yes. selendang Ini monyet. bukan sembarang Asmin Aspal. Asmin Amir. Amir Aspal. Bukan sembarang. Ini Amir Aspal yang paling keling. Ya. Keling apa? Ini, halo, selesai. Bawain Bu Ati Mercy. Hah? Mercy 2. Masih. Kasih Bu Ati. Kasih Bu Ati. Si Ona kasih Sini, melekat. Sini, Nek. Bos, Udah, beres. bos, apa ini kita bawa?